Hi mayam ngasi ki video sidi requested video ni ko mamang ki video da ai subscriber mana haibirak pani kaina makeup to biro aina ado sigi amna kana ba video iduni mayam nupi oiba khoi da luhongba numita phaja ba haibase nupi puna maki asani aduga makeup artist ka uraga ke ba asisu mipum khuding maki asani ba ko ado khudong cha da ba chanadaba matang tholakpa matamda ikhoina isana haijan bataragadi ko isana karam haina kegani haibado mayam ngasi ki video sida share tawjage makeup hauju mamangda skin care hana fajana tawbigani toner serum moisturizer fajana taigani aduga ahan best step se color corrector tawbasni ko sigi se khoi gi mai gi dark duk leiba area sing khara dark circle leiba mham sing do aduga color corrector orange color gi se lawraga ahan da tairani aina sumaina video se taiba sumaina aduga khutna sumaina fajana blend tawbigani khutna blend tawbasna hena mu coverage to phangba hengani aduna ado brush na tawraga se kai de ko somna hina ba ma sum tawbiro aduga color corrector tawra matungda dak launa foundation section dabida ikhogi skin gi tone sega chap manaba concealer natraga skin tone sidagi shade ama light oiba concealer ama lawraga mathak tuga color corrector tawkhiba famduda gi mathak tuga ko layer ama khak sumain tawna taibiramgani natraga di ikhoina dak launa foundation section bataragadi sigi orange color se foundation da mix oigani foundation gi color do mana change tawgani aduna tailora matungda layer ama khak mathakta taibiramgani aduga same khutna sum blend tawrani khutna blend tawasna hena mu coverage phangi adona sumaina mid ani magtasu tawna loire ado mai gi atopa area singda dark duk leiba kai ka taiboragadi mai gi atopa area singda sumaina sum same tawbiro aduga hojiko light oiba concealer ama laure aduga lauraga sumaina mid makha mid mathak aduda loina I concealer se tairani aduga khutna sum blend tawrani aroibada beauty blender ama lauraga sumaina depth tawraga blend tawbiramgani excess products in the loina beauty blender asta chatkhinaba ai makeup hana tawsiko aduna ahan bada pisum hana ye age pisum gi damakta brown kajal pencil ama laure inako ado somni phanda leijabe any brow product natraga brown kajal gumba na susum tawba yai pisum se ado ahan bada sumain tawna ina ye ani aduga sigi brow kit asidagi sigi se lauraga amuka tairani brown amadi black ani do mix tawraga pisum ye ngalora matungda hojik spoolie malaurani aduga phajana hatok charani aduga pisumgi matai sindo clean tawbagi damakta concealer ama lauraga sumai tairani aduga brush ama lauraga phajana sengdokpirani sina ikhogi pisum se hena muk ek senghangani aduga pisum yekpada soigiba yaugiba taraga su sigi sina sum concealer sina jum dokpiba yare aduga pisumani gi shape ase yengbiro ado chap manare hai kanduga yare chap manadre haina khanba taragadi concealer duna sum semdokpiba yai set tawbagi damakta loose powder ama laure aduga phajana set tawrani aduga under eye da khajik pack tawna thambire powder ado hojik eye makeup hana tawsi ahan badaina lauriba sigi color se brown colors lauraga transition color taiba haurani crease line gi khajik-tang mathakta ikhoini mitna fold torok pomfam do adugi khajik-tang mathakta taigani ahan bada color do taigani aduga fajana blend tawgani outer corner rom da color do khajik-tang dark thamgani somna pamjaba color do fangri fawa sum color do sum tairaga sum blend tawba ko hanjana sum tawbigani step do
ahan belau gi badugagi khajitang dark oisan ba color amamuk laure hosik lauraga outer corner rom da sumaina thamgani ahan bada aduga sumaina crease line da amuka hanna tairani tairaga blend phajana tawbigani ado agi onadi ai asigi color sina yare ado hahanba pahanba so re color do hahanba pamaga di amuka lauraga amuka hana tairaga sum blend topiu ado agi onadi se color se yare na khalle ado na ai hoji clean brush ama laurani lauraga hoji kaina line ama uri bhum se sigi se udana ba fachana na blend tawgani fachana blend oina ba color yauda bida ado sigi black color se laurani lauraga sumaina corner room da khachitang v gi shape ta taibiram gani ahan bada sumaina color se tairani sumaina pencil brush amagi matengna machin tumba brush ama lauraga ado eyeshadow color se mayam hoji yeng matam da yengom bit ani se manadri se sigi se camera nani light problem nani sigi se mayam aseng bada di ani se manarimi ahan bada sumaina black color do lauraga taibira mani bigi septa aduga hojik blending brush ama laurani lauraga fachana muka blend tawbiram gani और brush ado ondhore hojik sumaina tawna tairani blend tawbigani mayam fajan tawna mayam ngang bada soire su ko video se sum yengbiro aina video se mayam step by step uchabani video se khar sanga su aina step khudingi phajan tawna ina uchabani mayam loi fawoi yengbiu color do fachana blend tawgani mayam harsh line amata udana ba yam fajana ba yam nanna ba hojikaina utiba sigi color se laurani lauraga amubadugi mathaktuga ko hena musin muna leibodo phajade dana ko ikhogi maitegi luhongbada di amurak se kya season de dana aduna amuba color do pura muna leitana ba ina brown color dona mathaktuga muka lauraga sumaina taibiram gani aduga fajana blend tawbigani hojik sumaina flat brush ama lauraga do aina uchariba golden color do laurani simri shade do lauraga sumaina ahangba matek ase sida muk taibiram gani fajana taibiram gani mayam simri shade se khara pigmentation khara wat lena khalagali brush hojik simri shade lauriba brush to ko setting spray da khachitang chothok piraga brush to lobiu adu oraga di pigmentation do hen gani asumai tawna I phajan tawna taibiram gani mayam ado eye makeup se mayam yamna di lairaga yamna di phajabo hidoni ko mayam sumyang view adoga hojik amuka su hana sigi khara dark oi ba brown se sigi se lauraga ko sumai tawna color ani tai base sigi mayai siga sumaina line ado harsh line ado udana ba phajana muka taibiram gani mathak tagi blend to biram gani aduga hojik aina lauri se sigi se liquid ni shimmer ni sigi se glitter golden color gi sigi se laure ko in laure Swiss beauty gi ni sigi se lauraga sumaina mathak siga khara khara sumaina tai biram gani sina mu hena shining ama pibina ba hena mu phajana ba eye makeup se same somgi mitta su sum tawbiram gani step to
aduga pek tawna thamgiba powder sing do loina brush ama lauraga loina nanthok pirani aduga hoji concealer ama laurani lauraga sumaina ahenba eyes do sing do loina phajana sengdok pirani brush amagi matengna concealer ama lauraga hojik yam light hoiba brown color se ahan bagi sumai tawna mit makhada ahan bagi tairani fazana blend tawgani aduga sigi khara brown hoiba burgundy haigadra si color se laurani lauraga sumaina angular brush ama lauraga sumaya line ama sumaina ekpiramgani hari eye bag gumba ma sumaina tawbiramgani mayam video se sum yengbiro ngangda soirasu aduga brush ama lauraga phajana blend tawgani line ado udanaba haidi harsh line ama ta udanaba ko kram soft oiba look ama fangnaba aduga si colors laurani lauraga sumaina corner rom da taigani mathangda sigi black se laurani lauraga sumaida mit makhada hena muna taisandabida ko kajika jika sumain tawna taibiramgani aduga mathak mit mathaka taikiba golden color do same mit khada taibiramani sumaina aduga same glitter ado lauraga ko sumaina inner corner rom da inner degi hauraga inner third po ko sumain tawna taibiramgani aduga mayam eyeliner ama yani eyeliner ya aga false eyelash ama hapaga lae mayam adu mayam sige se ko eyeliner yak pai clip se ko igi mobile se khajitang problem hoina ko on tawada khajitang yaudana ko eyeliner yak pagi clip to hapaktre mayam oro biganu eye makeup lore hojik mai amuk tawrasi ado color corrector do lauraga chinbangi khara khara muri muri laina leiba da kari kak to loina ina cover tawjare color corrector tawjare adugi mathak tuga same chapmana ba concealer skin set duga skin tone duga chapmana ba concealer ama lauraga layer ama taibirani aduga phajana blend tawrani beauty blender amana khunna sum tawrasu yai ado foundation ama lauraga hojik loina dot tona sandok pirani aduga beauty blender ama laurani lauraga phajana muka blend tawbirani mayam blend taw matam da dep tawraga blend tawbiu direct tawbiganu mafam amada ching da bida dep tawna blend tawbiu hojik amuka concealer ama laurani lauraga highlight tawbi bagi damakta sumaina taibiramani highlight pamba jaga sing to loina
luhongba makeup ni na mayam kharadi heavy oigani camera da su video da su phajana bani ado mai ga kut ka ngaksam ta mana dre hojik mayam ado kona ko makeup lora matung da loina mana handoni loi tei doini ngaksam kai kakse su hojik blend taw lore ko ado set to bagi tamakta loose powder ama lorani loina muka phajana set taw birani aduga brush ama loraga loina nan thok birani amuka hojik nose contour amuk tawrani som yam phamda lejaba any contour powder contour cream contour stick oigera jahama leiba mana lauraga sum tawba yare contour powder kari kak leitaba taragadi eyeshadow dagi brown color ama lauraga contour oina sum sijna bayai ahanbada koina sumaya line ama fajana sumaya tawna taibiramani aduga fajana blend tawgani highlighter ama lauraga muka sumaina hapiramgani nose contour tawbasna kyuki naton se yeng matamda se basena make sengna pudon ba haidi ko naton se yeng matamda se tumma malhan ba phajan ba aduna hojik inner corner amadi brow bunda highlighter hapsagare hojik face contour amuk tawrasi mayam layer mayam matai gi banina face contour to basam darkar ni photo da su phajana ba kyuki mai gi shape se phajana ba contour powder ama laure hojik lauraga muka sumain dauna sumna pamjaba shape ta sum tawbiro hojik mayam contour dawna loire blush ama laurani lokphet tawraga sumaina muk tairani mayam mayam blush leibada blush se kara heavy thambiu blush di mayam makeup puna maktagi mana khwai dagi hana kok tharak pani aduna blush to kara heavy thambiu makeup to lora matung da loina normal oigini aba loina setting spray kai loi chai lora matung da ado brush to lem howa blush to aduna laibak ta khajik khadang ta khajik sunan biramu henamu natural manaba hojik highlighter ama laurani aduga somna highlight to ningba jaga sing pura makta mai gi high point sing light fubom hom sing do loina highlight to biro ado hojik se mayam ay torba steps hojik loose powder ama lauraga ko sumaina contour tawgibodo adu hek taina na makhada sumaina ina taibiram gani akoina contour tawgibodo phajana mek sengna una pa sharp oina hojik mascara ama laurani mascara muk tairani
mascara taina lore mayam hojik ai off camera da chandan name chandan se mayam aina concealer na thilak pani yam wan tawn thilak pani mayam ado ulak tre ko mayam da maram ni chandan chei suingon da leite aduna ina yam wana scale na thilai ni abako concealer na ado chandan thille hojik bindi macha manam jale aduga hojik lipstick ki tamak ta red lipstick ni mayam luhongba jadi red lipstick se yam pakcha ba heli dana ko aduna red color yo na taire aduga mayam aigi makeup se so ai siga sung loi sale mayam yam light ra mayam yam light ra yam phajaduni mayam try tauna soidna try thongni hengo aduga hojik makeup se lora matung da setting spray ma lauraga chai biramu ado ai lori se gi se SQ gi mini lipstick se ni sigi se am long lasting oi bani ado purple.com da sigi se phangmani ado ai ma chu jam phajabani mayam aduna sum mayam leina ucharam bani pama de sum loba yani ado se ni mayam ga se gi final look ado setting spray ma lauraga chai gare gi ona di ko mayam ai se chai dreba lok thung mani aba aduna ina setting spray yam chai sandraba aduna mayam di sung soi sendra chai biu luhongba makeup ni sung soi dena chai biu long lasting oina ba phajana ba hena mu sena kranak sanna mayam ina uchabani ado mayam aingona diko hojik se ngonda laijaba sanalikon singdona sum season leina nokna biganu mayam aingona laitaba ni sigi se adoga kok laibak ta happy se mayam sigi se luhongba da moi hapnadra ado aina sum aigi na chom lik leibudo aduna dum semjal laga ina sum khara matau sumalan bai hapjamni mayam sigi se nokna ga duko mayam sigi se na dum matau malan bagi da wakta ina sum sem laga ina DIY tawra tawrok pani ato post tawre gi da solgi thokle ya bagi likki keno mani do ina clip na phajan ba ko ado ya nokna bi ganu adoga sani mayam final look ado mayam eki video se pambira gani mayam video se ka jitang phaba kana phagadi like to biramo share to biramo aduga channel se dano balak por gana subscribe to biramo mayam appreciate to biramo mayam yam wan to na semja bani video se ado mayam ngasi ki dei chalage bye bye mathang ki video da mu unarasi